Ajuɛɛr ka dït keek. Na diëër kï ke ajuɛɛr daai keek, kë piɛth looi kï. Wek mïth ke run, luɔi akɔɔr bïk jäl. Na ye kööl, ka lëu ba bɛ̈n. Ku kë piɛth cï rɔt jɔ looi ë kööl, na yan, we leec, we wundït, ke thöl, paan athöl. We wunda, we wundït, yes. Ee yen we baai, yen ke tande, acï piɔ̈u miɛt arëët. Duɔ̈ɔ̈r atïn, ee duɔ̈ɔ̈r ajɔŋ de kun ayï. Ku ɣɛn, an, adun, da wun ayï, bärɛc na yuk, ku wun ayï. Kë ya luɛɛl we mïth, akuɔ̈cde, në ye köölë, ke cuɛɛr acie jadid, acie jadid pandɛɛnda. Aya cï piɔ̈u miɛt arëët. Në ɣɔn na yic wɔ maläŋ, ama käŋ ke diäk, an, mɛn ë maläŋ, ku yan man maläŋ, ku ke mɛn malë, duɔ̈ɔ̈r malë. Yïn maläŋ, kë piɛth cäk looi wään lɔ wun acol, wun acol, ku duaar. Ye ye ku, ke ka cï lueel. Wee wun wec Bor, wee wun athööny. Ɛn ë Bor ë kun. Kë cï rɔt looi wun miɔɔc. Aya wek gam wedhie wek kɔc rɛ̈ɛ̈r ëtïn. Wok Bor leny wok. Na bï ku tim cï thiɔ̈k ë thaadhïc. Riɛɛr kueŋ ageeny pon awïl kueŋ. Ke lɛ̈n ë paan bɔ̈. Go bɔ̈ ku tëëk riɛɛc nɔm ënë. Go yï Bor ë kɔn ënë. Ke lɔ rɔt go ku riɛɛc. Ku woi dhorou yiic. Go riɛɛc go ye lɔŋ tök ku nyiɛɛi. Akën Nhialic bec adum. Ku ka kën bec ayiëth ku yen acï be jäl yen raan yen ëbën. Kënë ca lɛc dït arëët, na jɔku thou wën guɔ dhorou, ke jɔl aa muk. Wɔ tɔ̈u yïn ke wɔ dït arëët, na wɔ ye dɔɔc, wɔ ke dɔɔc kɔ̈k ka ke tɔ̈u tïtï. Ya wun jɔl na ba ka ke tɔ̈u tïtï. Yïn jɔl ku lɔ yïn ŋic wɔ, wɔ ke rɛ̈ɛ̈r yïn. Kë wɔ wɔ ë ya lui, wɔ rɛ̈ɛ̈r yïn. Yïn maläŋ, kë ya yï thiëëk, kën ye tïŋ an, thiɔ̈k kɔ̈u mɔ̈u, kën cïn kɔc biic. Bï an, cïn adhiɔ̈k, madhiɔ̈k, Ɣɛn ë daai yïn, ë yïn cak lɔ̈ɔ̈k ka juëc. Ana bä bɛ cɔɔl kuat na këde rɛɛc yï thïn, ku yïn cie nïïm juëc kë looi, looi ku ya. Ei, piny de run aa kɔc lɔɔr wek kɔc kɔ̈k. Ee na cï kë yï jɔc nɔm lɛ̈k, ke kɔ̈k ka tɔ̈ ciëën. Nyan thiin, ee nyan Adelaide. Diäär cï döŋ Adelaide, ku wo kɔc ëbën, wo ye mär keek. Ku kɛ̈ɛ̈c piny de wun ë Melbourne. Ee kënë ka yïn ya wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yen ë wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r, luɔi ka yïn ya, abäk jɔŋ ye kun. Acan luɔi kɔ̈k Kɔŋɔ̈ɔ̈r ka cï ke jɔ kueen. An, tïŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r an, yïn Pakëër. Ee ya Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ee këde raan bɛ tek. Kun yen acan tek. Yen ë wek cak leec wek kɔc cä cɔɔl. Ee kë piɛth arëët. Muk acueeku. Ku kë bä jɔ looi wek kɔc kuɔ, cueek kenë maŋuan. Aye Bol bɛ̈n, ku bɔ̈ kɔ̈ɔ̈th, ku jɔ acueek yiëth aya ŋuan, ku jɔ kɔc ku bɛ bɛ̈n. Kë kɔc ke kërou lɔ cɔ̈ɔ̈c wek dïït, cï ke kï maŋ jɔ lɔ biic arëët. Kënë ka bï Nhialic jɔ lueel acie këda. Yen ke miɛt biöök ka bï raan rot ë kun ba cuek maläŋ, ba ke bɛ jɔ tïŋ. Ku nïn cï ke lɔ̈u cï man rït acol. Cie piɛth arëët, yen ee ka cïn paŋ ye tïŋ wek kɔc kɔ̈k. Am gɔ̈ɔ̈r rin ke Wun, Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Wä, yïn cuk leec. Raan bä cɔɔl, ku yen ee ka lɔ ye ka bä cɔɔl, lakin na cïn raan ke thar ke la jam, ee ka piɛth bä wut ater, yen ee ka lɛɛr bä jam. Alë bä yen kë cïn 2 minutes, because kë cɔl athiɛɛi acie kë dhil ë lueel, because athiɛɛi ka kɔɔr ku wut ater, dakika 20, ku tɔ̈ yïn bäny. Acïn raan ëbɛ̈n. Adiɛɛr ɛn tïŋ. Wek kamaan kënë, ë ruɛ̈ɛ̈c. Kɔc ma kënë keek. Paan Ayuɔl Koc, kɔc dït paan Dɛɛl, ku luɛɛi Kuɔn, kɔc ma kënë week. My brother, Wal Majak, ku jɔl a my sister, Malɛŋ Ajaŋ, ku my chol. Raan cï bɛ̈n holiday tonight, wek ca ke muɔ̈th rin ke Wun, Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Kë cï yen ë cɔl Anyuat Deŋ Anyuat, wën Deŋ Anyuat ku run ater. Wën ë MC wɔ la wɔ yic paat. Na jɔ lɔ yen wën të cï bɛ̈n wɔ, wën jaŋ le wën jɔ lɔ. Ë yen ë, aba lɔ ke yen naar, cï naar koor. Lakin mama Kate tɔ̈ thïn. Mama Kate. Aye jam bɛ̈n ku jɔ, ha? Cï lɔ gɔl wɔ? Okay. Ë ba nyic, mama Kate tɔ̈ thïn, na liɛɛu nhiɛɛr, ka looi, na tɔ̈u yen looi, ka lë looi. Ani piɔ̈u miɛt tonight, ba jɔk ŋic. Ɛn aye leec arëët. Nu kë tueŋ, ɛn cï mɔc pan man mal, Wal Majak. Wɛ̈ɛ̈r ya, ɛn cï mɔc nyan kɛ̈i, man acol. Nyan thiinë, ee yök pan Adelaide. Ku kɔɔr ke jɔc ke tïŋ man mal, ake ciëën. Anɔŋ group cɔl Cobra. Bɛ̈ny de tɔ̈ tïŋ, man mal thɔn. Wëri wala mi, cɔl ake jɔ tïŋ, jɔl a ma gɔl. Ku wëri wala mi Cobra. Nyan tïŋ, nyan wëri tïŋ wëri. ë cieŋ, ë cieŋ because of kɔc. Man ɣööt ë thii, wek ë lɛɛc arëët. Mɔ̈r kën thïn, ba mïth thii, ke thïn ke baai, kɔ̈k ke bï dït baai, ba cɔl abï. Kë cɔl culture kɔc kuɔ, ka jiɛɛk ë looi. Ama run lɛ̈r acï wɔ bɛ̈n, ka nɔm ku guöör nɔm, ye wɔ nɔm cï kë cï juiir. Nyin ka ë rap la biic, ku tɔ̈ bɛ lɛ̈k thïn. Man a jal wïc wan, acï wɔ kɔ̈k rɔt lɔ. Akë wɔ kɔ̈k rɔt lɔ, ya, ya. Acï lɔ kë jal ë. Ka jal kë jɔ kɔɔr kɔc kuɔ. Kënë bï ya invitation. Dɔm man man. Acï Nhialic ë luɔi, bï yen fursa cï luɔi, abɛ̈n. Acï tueŋ arëët ka jɔl adhiɛɛr. Akë raan cï rëëc, acï nɛy na lueel, jɔk kɔc jam nɔm tɛ̈ bï yen, kë ye lueel, athiɛɛi ye lueel. Na bɛ̈n wɛ̈t athiɛɛi ye lueel. Man wɛ̈t ye, ke wɛ̈t na ba thiɛɛi, ba man athiɛɛi duɔ̈n ye. Ka bï wɔ lɔ̈ŋ, lɔ̈ŋ na ka ke diäk. Kë tueŋ, ee bï gup piath. Kë rou, ee bï Nhialic bï miɔɔc, në kɔc kɔ̈k lɔ kɔ̈k cï tök. Na raan jam, ke raan Nhialic bï miɔɔc wɛ̈t wɛ̈tken. So Nhialic bï miɔɔc në kɔc lɔ kɔc cï tök. Kënë diäk, kënë wɛ̈t na, ee buk lɔ, bï Nhialic bï miɔɔc mat, ye Nhialic pïïr. Pial wok, kɔc, ku mat. Min abï ya lɔ̈ŋda, ago pan wan mat, go cï la piɛth. Wek akë, man la ya jam wek jɔ tëëc. Ë wan mat, wan mat yak. Ë dupa dɛn, dupa dɛn, cak dɛn run yiic. Go nɔm piɛth arëët. Wacë bɛ cɛk arëët. Ɣɔn ë mec cuɔk bɛ yiic, na group ë rou jäl, ku yɔt rou. Wek nyïïr ke ciɛɛŋ, wek dupa ciɛɛŋ. Ba cï tup aliu. Ba wën athöör piny. Ë tïc luɔi ë thïn, tïc cieŋ ë thïn ke ya paan wën. Man ë nyan ke bï wan ma dhiɛl kï kɔc ba yɔɔr röör, të bï adun ë tɔ liu. Ë ke të dun ë, tïŋ ë ke tïŋ, ama mony ke mony. Ɛn cï Nhialic thiëëc, ɛn cï Nhialic thiëëc. Ai jɔl tïŋ adɛ̈. Wala run ke bɛ̈ɛ̈r ë yen ke kɔn tïc. Wala ya Nhialic. Ë ŋäc diɛ̈ ŋë, bï Nhialic abï looi, wo thiëëc wën yen, wo ya kɔc köl, wo cïn piɛth ënë, të jɔ ya ŋɔ̈ɔ̈th, abä yɔɔt tënë. So, ya kï ya ŋɔ̈ɔ̈th, ya kï ŋɔ̈ɔ̈th. Wala kën, apology. Ku ke mat, mat piŋ baai. Ë cuk bɛ̈n ë mat ya, ke yen ë döŋ baai, mat baai ë döŋ baai. So, an cï muɔ̈th ë bɛ̈n, ku mïth bï wɔ dït tonight. Inshallah, bï tɔ̈ ya cuëët. Inshallah, ku wën thiëëc. Ku kɔc kuan ë thök ëtɛ̈ɛ̈n, ku wek ca ke leec, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋ Nhialic. On birthday, I can bɛ̈n. Wɔ ke bɛ̈n. So, ka bï birthday bɛ̈n, yen ë cuëët. Sabi jali. Thank you. Wacë thiɔ̈k thök. Ayen kuany purtha, ana raan very important ca lɛ̈k wath. Ala raan cï rëër yïn, yïn ke ya raan. Buɔl Majak wan bï yen tënë. Raan ë lueel puɔ̈u, raan cɔl Mɔrɛɛr. Mɔrɛɛr ë my body. Acuk muk kueen bï yen ë raan. Ka cɔl ku na ë kööl wën ŋɔ̈ɔ̈r acuk muk ku wan bï kɔc ë rɛ̈ɛ̈r ë buɔl. Ë rɛ̈ɛ̈r yïn tui de ŋuan. Kë tui ë bɔ̈ në buɔl ë ba lueel ke nɛ̈ɛ̈r. So, yïn ŋɔ̈ɔ̈r, Mɔrɛɛr. Yïn tui ë bɛ̈n yïn ku ke rou ba thiɛɛk yen paan Buɔl Majak. Maca, wäär Yecu, wek cä lɔ mɔ̈th rin ë Bɛ̈nydït. Ɣɛn kë raan cɔl Maca Awel Malɔŋ Anyaar. Ɣɛn mɔny Abuɔ̈c, ku ɣɛn mɔny Tïŋ Abuɔ̈c Tïŋ Abuɔ̈c Awɛɛr. Ɣɛn ë piɔ̈u akɔ̈l tɛ̈n. Raan ë kɔc leec, lɔ cɔl wei lɔ ɣɛn man wɔ ke jɔl Mɔ̈ɔ̈r. Ku wɔ bɔ̈ ë. Na jɔl Mɔ̈ɔ̈r jɔl bɔ̈ raan të bɔ̈ ku yum tïŋ rɔ̈ɔ̈c ku bɔ̈, ku wɔ bï lɔ wɔ. Na buk wɔ rou, ke raan të bei lɔ yɔ̈ɔ̈k meth, meth ë bei, wɔ bɛ bɔ̈ ku bɛ ɣɛn bï jal rɔt. Ku ya rɔt ë kë jɔt, aca bɛ̈n ke rït tɛ̈n, man aa bɔ̈. Wek wä kɔn kɔn raan ë leec arëët, aya wä leec rït adɛ̈ të jɔt kɛn ke Mabiëër. Raan tueŋ lɛɛc, ee këde Mabiëër atim. Ya tïŋ alɔ kɔc wec jam, jam cï lɔ këde wɔ. Wɔ mïth bɛ̈ny, wɔ ke pïïr cï cɔk guɔ̈p ë cï. Agut wɔ man wɔ pïïr, man jam ë thiëc ŋɛk amɔny ku lɔ. Yɔn pïïr wɔ, wɔ ke pïïr raan tɔ̈ yï jam aa ke raan. Ke yan ë juëc cï bɛ, raan ë bï yan ë paan, ë cie raan ë panda. Ane bï mɛnh ŋɔɔk, mɛnh paan aruk, le wɔ ril paan tɔ̈ piny. Yen ke cɔl bï paan Assyria. Yen ke cɔl cïn. Raan atɔ̈ man ke bɛ̈th, ë cï wël cïth, cɔl abëk raan cïn dääu. Ɣɔn cï wɔ la rëër wɔ ye, ku wïc aa tïŋ ë ŋɛk ë tïŋ ë cïn ŋɛk bɛ̈ɛ̈i. Na cï bɛ̈ɛ̈i tïŋ nyin ë yen an, ke dï. Na cä bɛ̈ɛ̈i ka tïŋ nyin ë, ku röt kööm ku bɛ̈n Kakuma. Bɔ̈ yiël bɛ agar arëët, ku bɛ nɔm bɛ tɔ̈ piny wala na Napata Secondary, man an, ë grade bɛ Kakuma. Ku jël jäl ë tïŋ, jal bɛ jɔl jël bɛ baai. So an, bï ë baai bï dɔɔr ke taau, jël awël bɔ̈ jël abɛ̈ɛ̈i. Raan tueŋ alɛɛc. Të kan Gërɛŋ Mabiöör leec, të kï wak thur ɣɔn ë cä la yök ke muɔny ŋɔɔk. So Gërɛŋ Mabiöör alɛɛc. Raan rou lɛɛc ke my sister. Nyan Bulak alɛɛc, kënë wën de la thïn, cïn ya dur. Wä thïn go. Raan cɔl Thuc ke wɔ wän Bol Majak. ala ke thou wei ku wei. Yen ke bɔ̈ wään bɛ̈ny jai ke puɔ̈u, ku luɛl, yïn akut puɔ̈u ë yï riɛl, ku ma cï be luui, ku lɔ ku thiëëk, ku tëëk ku tëëk ku paande thïn. Abï kuɛɛr puɔ̈u bä bɛ̈ny ë ŋäkënë. Man atɔ̈ puɔ̈u yï Kuɔl ke cɔl Bor, rin ke Kuɔl aa luk puɔ̈u ke tɔ̈ ye Bor. Wek wek na bä ke waar Bor, rin bɛ waar bï Bor, ma Bor dhal ke kɔc bï tɔ̈ ke tɔ̈ ake Bor. Jal luel cï puɔ̈u yïn, go thuc go luel, no, uncle. Ye wun na wëlë, ku ka cï baba de, acï luel mɛnhdiëka. So, ale kë cï bɛ̈n, kë wɔ lɔ puɔ̈u, wɔ ale yïk ka yïk wɔ. Na tiɛm ku wɔ jam tök, ya thuc le ka. Ye wɔ na tï, lakin jal lɔ ya thuc na ke kööl yen ë ca yï rou. Ë cï a këde ya la kuc ke gɔm nɔn ku pakke panela, ku ca yï. Man ë thuc ca lec ëtɛ̈ɛ̈n, ca na ŋoot thïn. Wek kɔc kuɔn raan ë bɛ lec kë diäk, ca wul aa ke thöl. Ee yen Kuɔl Majak. Ee diöör dït jɔl waar, jɔl bɛ̈n. Raan de yen Kuɔl Majak. Kë ya lele, abë raan paan. Bï ku cïn kuany apiɛth. Ke yïn bï a piööc raan cï bɛ̈i. Ba raan cï bɛ̈n ku cï rɔt piny, ke yïn bï piɔ̈u miɛt. Ba raan bï piööc yïn guɔ̈p, wën bï piööc. Ayok rɔt piny wäär, ku kɔɔr ke kïn ke bɛ̈n en. Bï a yïn duɔ̈n, ku nyɛɛi röt, ke wɔ bɛ̈n. Man ee cï raan wën thïn. Ba guur, yan, ba man ë lɔ. Ɣɛn aya cuëër. Mama yï cï dhil mac arëët, man ɣɛn ka akër. Aɣɔn ë bɛ̈ny dhil jɔ wɔ dhil wɔ ya cuëër, wɔ mama dït. Ya bɛ̈ny dhil acä bɛ thël. Ya cuëër, go cɔl Nhialic wek pïïr. Go nööm në rɔt kueer nɔm rɔt thiëër raan cɔl në rɛ̈ɛ̈r bäny cɔl rɔt kɔc ke nööm. Wek nyan këc ayok lɔ bäny ke dhil ke lɔ. Go ya thöl tënë nak. Wa ba tök. Ku jël tunde. Jël wa mama dït. Mane wa le tai tëër ke my mom. Yï mama ye ke la mama lɔ ku mai. Ke tök ku wa lɔ. Kene a jël wa na wa ni. So ke ane lɔ ya jël wa ke wa ke. Ke lɔ röt në Sadam, go lɔ ka ya cuëër, ke lɔ riɛl acuëër. Na lɔ Bible, ke lɔ Thomas aya cuëër. Agut tɛ̈ɛ̈n ane cï rɔt thiɔ̈k Bible kueen. Ane kueen thoŋ Jiëŋ, ane kueen raan ke yïn në thoŋ Jiëŋ. Ane kueen raan yïn në kanitha, acï rɔt cï ye wuɔ̈ɔ̈k. Ane cï akola. Ëna ane wëë yïn buɔk. Acuëër la. Acuëër la, mïth. Wɔ cï röt na wɔ ka la. Ca na ye kɛn gam, ku ca bɛ nyuɔɔn nɔm, ca. Ca na ye yï kë ye lueel, kë ye lueel, acuëër kɔn acuëër wɔ pïïr. Ye kënë ŋuan, ye wudɛ̈ɛ̈r. 1991. Na tök ca, ca ni nya piɛth wek aa bï a yɔ̈ɔ̈k dɔ̈ɔ̈r. Man ka cɛ wei, 1987, wɔ bɛ̈i ba tɔ man. Ai, 1991 ku atak yen, wën ë ba yɔ̈ɔ̈k, wɔ jɔl, nyan ama ke kɔn thok mɔ wan. Ya lueel, ku na wo ku lueel, wɔ le mɛnh ke cï jam ka yï ke jam, cie këde rɛ̈i, ke ka thöl nu, yen ke tïŋ nu, në pïïr nɔ. Na wään cï jɔl gɔ̈k thiaak, ya la jam cï kɛn gɔ̈k, ke ke Yen acï bɛ̈n ya lɔ yen, kɔɔr ku looi ke, yen kɔc thii ka cïn yïn ke nɔm. But keek acuk bï jɔ jël ke ke kɔc cï nɔm keek. Ana bä bɛ̈n alei, raan ëbɛ̈n, yïn kuɔn ë mïth, ku jɔl aa kuɛɛr ë mïth ëbɛ̈n, ke wël abï cï piny. Ku keek abï ke diäk lɔ̈ŋ al. Nɛ̈r dïn ë bï lɔ̈ŋ, ku kuɛɛr dïn ë nyaŋ mac anyaŋ bï lɔ̈ŋ, jɔl abï lɔ̈ŋ. Ee kënë akaar bï looi, kɔc bï jam an, lë ka bï lïc, wɔ röt tueŋ. Kënë cï thöŋ në wëthɛɛr. But yen, raan piɛth ëbɛ̈n, ëbɛ̈n jam. Ku yen aa yen Nhialic. Ke yen kuɔn ë mïth acï bï, cï bï jam. Raan ë cɔl bɛ̈ny ë jam ë nɔm piny, ku ka le looi abï program abï dɔm bɛ̈ɛ̈i, cï kën ke kuɔn naaru. Yïn cï bï bɛ̈n, kë kɔc wek aa ke tɛɛm röör ya de na raan ë ba thiɛɛi bɛ̈ɛ̈i. Kë bï rɔt looi ë ŋɔ̈ɔ̈ŋ da man ë cɔɔl, yïn mama Bundit, yïn ya cɔɔl, yïn ye mama Kɔŋɔr, ke yïn ke lɔ yïn ma dït Kɔŋɔr, yïn ke man Malam, yïn ya cɔɔl, yïn Kɔŋɔr, yïn luɛɛl ba. Ba thiɛɛi dït, diäär yï Kɔŋɔr ëbɛ̈n, ke diäär thii, ku nyïïr ke ëbɛ̈n, ba jäl bï gaam, can kë dït Kɔŋɔr ëbɛ̈n ë gaam tɛ̈n. So, yïn ya cɔɔl yïn mama Bundit ba. Rin cän ë cɔɔl ku jɔl Malual. Ee yen piɛth cä yïn dï. Rin cä cɔl Amɔ̈r Acɔŋ Kuɔl. Malec, aba yen nyïïr. We bɔ̈ thɔ̈k we nyïïr, we bɔ̈ thïn. But rin cä cɔl Amɔ̈r Acɔŋ Kuɔl. An nyan Juɔ̈r Kɔ̈k. Aman wun ë cɔl ë wun wäär man. An nyan Juɔ̈r Kɔ̈k, Juɔ̈r Wal, an nyan Adöl. Kan cï kan ya ku biëëdic. An cï biëëdic. Ala an nyan de. An nyan de nɔm ë jal dït acït. Ku mɔu alɔ bï jal aboor. So, ke të diäk kënë. Ke wɔ kääc ëtën ke wɔ man ke malan ka thiɛɛi ka bï ku. Ë lɔ̈ŋ ye guöör ë wël paan nyandiɛ̈. Ë lɔ̈ŋ ë ka bï ku, acan miɛt piɔ̈u, ë ya kë cï yen yïn Nhialic, ë ya miɛt piɔ̈u. So, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th paan malan ke ye guöör, athiɛɛi abuk waan, bï ye ɣöl yiic, ku abï la baai kën malan. Ku acï bï athiɛɛi acueek ë pɛ̈i. Bï ke kuany cök pol dït. So, kënë yen ke wɔ tënë, ku yen ke bï wɔ. Wɔ bä paan ë ka Adelaide, wɔ ka nim, ke le wun akɔ̈u. Ke wɔ cï riäi ke riäi. Yen ë cɔk kɔ̈k da gɔl riäi, wään raan kɔɔr wään aköl. Go kɔn a mïth la rëër lɔ ka cï lɔ yök, jal a yök wäär ke bï cï cuɔl. Ku dhiac ke wɔ ye riëny röt thol ë cuɔl piny, a lɔ ku wɔ thëëc ya dhiɛl piny na kɔ̈u. So, kën acï lɔ kën ye lɛ̈n de yïn, acï bï bɛ tɔ̈ tënë. So, cïn kë bɛ tɔ̈, Nhialic acï wɔ kɔny, ka cïn kë cï rɔt looi tënë wɔ. Wo cï bɛ̈n wɔ pial ku, ku adït acï lɔ ke ya adït. Ee dït ë ka kën wɔ dït. So, kënë ke kë tɔ̈, acïn kë dït buk looi. Kënë ke wɛ̈t ya kënë. Cän cï a wɔ kuany kuɔth ka ke rɛ̈t tɔ̈ piny ë tïŋ, ku jɔ a kuany kën bɛ̈n. Ai bɛ̈n në mɔth en kedhie. Raan cï nyuɔɔth la bï rɔt bɛ̈n ke nyïïr akɛcken. So, ke ka kɔ̈k ke bä Adelaide, aa nyïïr akɛcken ke malan. So, kënë yen ke tɛ̈ de ka, cïn dït bän ke, amï kɔc cï tënë rin ke kun, ku wa ku jɔŋ dït la jël. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Oh, kɔn yen aye. Rin ke wun ku wa ku jɔŋ dït la jël. Wek cak muɔ̈th, ke wun kɔc, ke wun bï wɛ̈ɛ̈t thïn. Wek mäth ke wek paan ye tui. Luɔi kɔ, ku jɔ ya wɔ, ku tui, ku tui bɛ̈n, ku cak muɔ̈th rin ke wun, ku wa, ku jɔ wun. Rin kï, an cɔl lɔ bora yen aye, an nyan Awulian, Atem, ku paan ya. Yan jɔ ya tïŋ lɔ bora wet, aya, ku tui. An, man, man, yïn bɔ̈ nɔm, rin ke Bɛ̈nydït. Ee kënë kan ɛn, na kënë looi wën, ke mapari, ka cïn yïn ku bɛ kɔ̈ɔ̈c, ku ka rɔt ku ka wam ala, ku ka thun ala wei. Ka na cie luel awɛ̈ɛ̈r acï run, ku ka cïn buk luɔi. An, bɔ̈ paan cɔl man, kënë paan cɔl Queensland. An, cä wä man agäŋ na jam, ku ayam da tïŋ ku bɛ bɛ̈n ke nyïïn, ku ka kɔc bɛ̈n. Ku aye akën bɛ̈n, atɔ̈ piɔ̈ɔ̈th ëtën. Aläŋ ë wok atɔ̈. Akut cï biöödït kën bɛ̈n ëtën, aläŋ ë wok atɔ̈. Wok mit piɔ̈ɔ̈th në ruɔn ë cɔl Maläŋ. Ku jɔ ya wun acol. Anhiɛɛr wo dan nɛn tɔ̈ wën. Acïn këde bä thuɔ̈k de thiäŋ piny. An, ke thiëëk ë kunë, thiëŋ de nyaani, acïn cï bɛ̈n de, ku lek ke Maläŋ wään ke mïth. Na wään cï thiɛɛn rɔt looi lë, ka rɔt bɛ̈n thiëëk. Acan ëmɛn cɔl Maläŋ, ëmɛn nhiɛɛm wɔ arëët, wo wut payam. Ku wo dhiau ke wun acol, wo nhiam ëmɛn. Acï ke wo weny cin, nyïïr kuɔ acie jäl, aa dhiɔp bɛ̈ɛ̈i ken. cïn ke thiëër. Agut bäk ke lɛ̈k kɔc tɔ̈ Africa, na ye ke daai, ke paan yï Bor, ke ka bï daai, nyandan acie nyan Bor, rin ke Bɛ̈nydït. Nyïïr kɔ̈k aye we thar, ku ka ye bɛ̈ɛ̈i ke cieŋ, wo cie liu. Aman yï malä, cieŋ acï wac kut, ku cieŋ acï nyïïr abɛ̈n kut. Ku ba yïn nyïïr lɛ bï ɣɔn. Cieŋ thiɛɛk yïn, acï abuɔl bɛ lɔ cök. Agut cï ka ye, agut cï malä thïn. Aman wo ke piɔ̈ɔ̈th, ku ye cak lieu, aye wo piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Nhialic ke yïn, nyïïr ka, yïn ke mukthul ke rin ke Bɛ̈nydït. Am jɔ kɔc tïŋ, yïn abuk ya kuɔth cï, yïn ke wëndït, yïn ke gɔm wunda. Aye ŋa ya lor ajɔl, ku ba bɛ̈ny jɔl dɔm thok. Aman wek cak muɔ̈th ke wun kuɔc, rin ke wun ku wä ku jɔŋdït ajëk. Athiɛɛn ë nyan ya ku döŋ ë yen, ya ke kɔ̈u. Yan ë diëëc wɔ kɔ̈u. Yan ë diëëc wɔ man ajäŋ. Aca jɔ yök ë dhidiäk, ku bɛ̈ny ke ya riëëc wek ë yen. Ya ke kɔ̈u malä. Rin ke Bɛ̈nydït. Aya ma kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke wun ku wä, jɔŋdït ajëk. Wek cuk ke leec wek kɔc ke Victoria, kɔc cï wok moony, të bɛ̈n ye wok bɛ̈n ë thaar thok ëbën, wek cuk ke leec rin ke wun ku wä, jɔŋdït ajëk. Paan Nyandiɛ̈ wek cuk ke leec, ma kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Rin jäl aca ke kɔn wun ku bä ke thöl. An ë cɔl Abuk Jɔl Malual. An nyan ë Bor dan cï nyuc tënë. Wän de la man mïth ë tui ëbën. Man aduan dääu man luɛɛl dan awan. Kɔn mɔ, rin ke Bɛ̈nydït. Aya lɛɛc në yeköölë. Cï Nhialic cï wɔ ŋɔ̈ɔ̈r në ɣɔn wäc yiic. Acuku bɛ̈n Victoria, acie wɔ Nhialic leec, cï Nhialic leec në week, kuan cï Nhialic leec në week ë yadë, ke wek kɔc kɔ̈k. Kënë ëkööl ayuk në ëköölë cï Nhialic wɔ mat nïïm, ke ye këpiɛth. Accident wään cï rɔt wɔ looi, ee ɣɛn ke tɔ̈u ë baŋ arëët, baŋ ke rɛ̈ɛ̈r ɛn, yen ke naŋ tɔ̈ɔ̈k dït arëët. Ku ka cï Nhialic ke kɔn ŋɔ̈ɔ̈r, ku Nhialic na cuëër, acï wɔ bɛ̈n kony. Ku wɔ ke thou në cï man wën cïn ë kɔn lueel. Acï Nhialic wɔ kony. Athiɛɛi ë paan Malä, yen ke wɔ kony wäär aköl. Ya na cï wɔ cɔɔl, buk bɛ̈n lɔ̈ŋ. Në mïth ke Malä, ku paan Malä, yen ka cï Nhialic wɔ kony wäär. Ade ka cïn kë dhil wɔ nïïm, buk cï bɔ̈. Në lɔ̈ŋ da cuɛk ke wɔ wut kɔn ŋɔ̈ɔ̈r wën athɛɛr wɔ. Ɛn, an kaar wën ë Malä, ca riɛm bï ëbën, aya anok. Anok ëbën, ee riɛm bï ëbën. Ca le ba lueel abaŋ, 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 anyic ke kɔn rɛ̈ɛ̈r tënë, kaar wën anok adë. Ajok, ee nyan Amalɛ. Wɔ ye riɛm wën ë yen. Ku kë jäl ɛn kɔc, an kääc nyin ë tiiŋ bï kɔn ŋɔ̈ɔ̈r. Yen ka kääc ɛn ke ɣɛn man Ajok, yen ka kääc ɛn ë yeköölë. Kë bä lueel yïn Ajok, bɛ̈n akuma Madiŋ. Yïn Malä, sorry. Yïn Malä. Anɔŋ yïn yen kɔɔr ba caar ba thun nɔm, ca de competition. Aye lueel alë, cï bɛ̈n tui ku ba paan Aruan Bol yɔ̈ɔ̈k diäär lëu thïn. Cï bɛ̈n tui ku ba paan Aruan Bol yɔ̈ɔ̈k diäär lëu cin. Diäär alë lueel man ë tiëŋ agɔk. Ka jɔl duŋ ya man ë dääu man luɛl. Paan ya thiääk ke paan ya ka pin ka paan ë tiëŋ agɔk. Ku mïth cïn ka bul ë bol nyan ë mal ë yut awut tuur ë thɔn ë biɛc ma thorou ya tök. Akɔr ba ca ye baŋ. Kɔr ba ca ye baŋ ë pïïr ke lɛ̈k mïth cï man can baŋ. Lakin ka Bɛ̈nydït. Kë yen ë bï ku ye köölë, ë lɔ̈ŋ. Ku na bï ku lɔ̈ŋ, ke ke lɔ̈ŋ en ka bï wɔ kɔc cï rin malɛn. Ku kë number one, rin en ke wɔ cɔɔl ku luel awɔi number one, nyïïr ke nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r Kudït, në rin ke Bɛ̈nydït. Ee lɔ̈ŋ ë ka kɔɔr. Cïn të bï wɔ la thïn adï, ee lɔ̈ŋ ë ka kɔɔr. Nyin ë diäär ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ee yen a kuc diäär thii. Kek aa ka rɛ̈ɛ̈r tɛ̈ɛ̈n, diäär thii ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r aa bɛ̈n. Ku diäär dït ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r aa bɛ̈n. Ku Nhialic ke puɔth wɔ wäär aköl, wek paan Malɛm. Aya lueel aya kiɛɛr wën. Ana ka piɛth wun tïŋ wun bɛ̈n. Ke bï wɔ ba mat lɔ̈ŋ ku bï Nhialic bɛ̈n. Aya lueel aye ke puɔth wɔ wäär aköl. Ku wɔ ka cï ja kɔc cï guɔ ya nyɔl röör, wɔ ka cï ja yak alueel lar. Ba Nhialic ee luɔi de bɛ̈n looi. Na ka cïn kërɛɛc cï ciɛk wɔ, wɔ ka cath këpiɛth. Cïn dït bä la thïn, ee lɔ̈ŋ yen ë ka kɔɔr, ku bï lɔ̈ŋ arëët, ku yen ke bï wɔ. Yen ke bï ye wär kuat, ku yen ke bï paande, ku jël a panɛɛra, ku ruëër kuɔ bɛ̈n, ee bï kɔc lɔ̈ŋ, ee bï kɔc lɔ̈ŋ paan Malɛm, bï kɔc lɔ̈ŋ paan wun Acol, ee bï kɔc lɔ̈ŋ mïthke. Bï Nhialic ke yuk, ke yuk, ku meek në wɔ piɔ̈ɔ̈th. Bï Nhialic yiɛ̈n keek, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Thiëëk arëët pïïr, wacë gam arëët, de arëët wën, piny muɔɔr de cï kɔc cï cök bɛ ril, lakin dhaman ë lɔ mïth acï nïn bɛ dɔm arëët, de akɔɔr bï kɔc lɔ̈ŋ kënë. Yïn mama yïn dït, yïn ë tim dït ë Dɛɛr. Ke ya luel ku luɛl, wut Dɛɛr ëbɛ̈n, Koor Makuac. Ke ya luel ku luɛl, wek kɔc Koor Makuac, päl ke ya wac kënë piny, ya ye kënë këda. Ke ya luel yïn ë mama yïn dït bär ë kënë. Yïn ë man ë mïth, yïn ë mama Dɛɛr, man ë mïth ku Buɔl, man ë Buɔl Majak, ku wɔ paan Dɛɛr ëbɛ̈n, wɔ paan Koor Makuac, yïn ë man dïïtda. Aya lueel nyin amat ye 1 minute ba thiëëc abä bï gam. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, aba kɔn gɔl, aba kɔn gɔl, cɛ gɔl. Wek cä ke, awek adɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n. Cɛ gɔl. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Rin cï baba kɔn bɛ̈n. An, cä rɛɛr, rin cä cä nyin luɔi, rin cä bɛ̈n. Cä kërë. Before bɛ̈n ë kɔc bɛ̈n të thök, ku Paul Majak, ku Malam, anɔŋ mɛth. Ku friend ke raan wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i, ke raan mïth ku raan nyin bɛ̈ɛ̈i. Ke ka ŋic Malam cï këde lakin ke ka cï bɛ la nyïïr wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i. Acï luɛl wek jam less than 1 minute. Wek kɔc bɛ̈n në raan cï lɛ̈k kɛn en ke paran yïn jam bäär. Kɔn bï nyuɔɔth wek aa kɔc. Ni Malam ë ciëën kɛn bï wut kɔŋ ŋoot ni Malam cïn baai de. So, 10 seconds. Anɔŋ kë cï uncle lueel, lueel bï muɔc mɔ. Wek kɔc kuɔth ënë yï wël that whereby sometimes, no, man wël right. So, what we got, anɔŋ kɔc rɛ̈n ke yen rɛ̈n kɔc cïn rɛ̈n ënë, kɔc ku ka cï kɔc kaar, bï raan bɛ̈ɛ̈i. Ku kënë, ke kë yen ë wɔ wɔ. Wɔ ë raan ku wɔ whereby, ë thar tuni. So, anɔŋ kë duɔ̈k ke Bɔl ma jal yïn kɔn ku tök wɔ. So, wɛ̈t mɛ̈th cä wënë, so wɛ̈t mɛ̈th ke yïn Bɔl ma jal. Lɔ thöi yïn wɔ ke, yïn wɔ ke wɔ ke Victoria. Yïn wɔ ke ku lɔ nɛn yïn nɛn, wala wɔ ke bɛ̈n ku yïn state wɔ. So, ke lɔ ke wɛ̈t bɛ̈n, wɛ̈t ke yïn lɔ, ale yïn bï, whereby yïn ala bï, wa bï lɔ ke. Yïn la ba Victoria. Ku thiëëc aye wek whereby, yo wei, ku wei, yo ba ba to ni ni. So, ku ba bi, wan ku ya ba ma, ba de ko bi ko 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 ni ni ko, ya na ni na ni. Athiɛɛi Nhialic ë pïïr. Jam kɛ Nhialic acï piac. An röt bɔ̈ tɔ piny. Kë tueŋ aa rin tɛ̈. An ee cɔl Dot, Dot de Manyai. An mɔc Pakeer. Biak bɛ̈n. An Pakeer. Ku ya mɔc. An Pakeer. An ya mɔc ëlë. Kë lë bän ye. Wɔ ke cï lɔ Nairobi wäär. Wäär cä nyin maar. Ajɔl lɔ anok, ka nɔm nyic. Lueel ya ka jiɛɛm na rin thïn raan tïŋ. Wɔ ke cï röt bɛ̈n aye, aköölë, acä bɔ̈ tic arëët. Kë bɛ̈ɛ̈i ɛn, an bɔ̈ nyin maar. Maar, ba nɔn wɛ̈t mäthke, maar kerou. Wɛ̈t mäthke kerou, raan ë cɔl Maar. Maar, ë cath ke raan ë cɔl Jɛn. Raan de rou, ë raan ë cɔl Nhiëër. Ee kɔc ke diäk, ke ka tuny ë cɔl raan ë cɔl Kuak. Wɔ wadhiɛ, wɔ ye kɔn lɔ. Ku jɔl wek ke ke diäk duökï lɔ kɔɔr. Na cuk ke jɔl yök, ke bï nyïïn na jɔl rɔt rou. Wɛ̈t ba thiɛɛk, aba bɔ̈ liak. Wek ba dhiɛɛr wään cï wɔ jam bɛ̈n raan thiin. Goku jal bɛ a daai nyïïn kuɔn kɔ̈k, nyïïn aa röt waar. Na cï nyïïn röt waar, ke yïn jal bɛ thiin nɔŋ kɔc nɔŋ nyïïn. Yïn jal thiin nɔŋ kɔc thɛɛr bï nyaande. Nyan raan cɔl ŋadï, ŋadï ɣɔn bï wɔ wurë ni, nɔŋ raan ŋadï. Acï röt wɔ ruai wɔ liɛɛr. Yen man ë kɛn ë mɛ̈th ë Kuɔl Majak, acï bɔ̈ daai wäär yiic de yic, ka nyïïr ku adït ku ke kuɛɛr ku adït ku ke, ku ke aa ke nïïm bɛ la gäär. Raan ë cɔl Kuɔl Majak, kën Mary, aa kɔc ɛn cï gäär wën ë ke, ku kääc wën Kuɔl Majak raan cï thou. Ɛn cï rɛc wei, ɛn wën ë taai wei arëët. Yen nyïïr thii, ke piɛth, yïn Kuɔl, yïn ë thëëi. Mary ë määr acï jɔt. Ku määr acï jɔt. Atuɔɔc ya kɔn Mary. Ke ka ke bɛ̈n. Yen biɛr ke wun wok bɛ̈n. Wek ca ke lɛc. Thank you, Dr. Malual. Yïn cï, ka ya cuɔl yï ma, wo kɔc jam ë lɛ̈k tënë rɛ̈ɛ̈r thok, ya raan thiɛɛi kɔc kɔc ku. Kë bï rɔt looi kïn wɔ cï bɛ̈n ë thok. Ɣɔc, alɔ bɛ̈n ë thok, kë bï ba lueel ënë. Wut kɔŋ ŋö raan nɔŋ 1 minute ben ke raan gɔc abï bɛ̈n raan, bï buɔɔr bɛ̈n gɔc bɛ̈n, yïn kɛn bï ba cɔɔl. Cän ba lɛc bï gam kɔc ke ruai ke bɛ̈n. Kënë abï dik ya, ka wä muk nɔm ya. Kë la ba thɔn nɛn bɛ̈n atɔ̈. Ɛn ya yïn bɛ̈ny ɛn a 1 minute, cän ɛn ke raan dït të dɔm ë wɛ̈t thii ke bän nɛn ë jal, ka nɔn kë la kërë ba ɛn a kɔn yöök ba yï jal a kɔn. Ë thok thok ë malan, man ë col ë ya ɛn ë lueel yen. Ë guiir apiɛth bï kɔn wär piny cän ɛn ë ka duëny ni apiɛth ɛn ɛn ke raan bä ku looi raan ɛn ke piɛth cï looi ba ɛn kɔn ë cɔɔl ku jɔl raan kɔn looi ëtɛ̈ɛ̈n. So, en ke ke rɔt looi, lakin 1 minute yen, aba gam yïn këdɛn. Yen ke yen adït den kɔn ke bï gam. Yïn ë yen aliɛɛr, 1 minute. Yïn kɔn wɔ gam. Ajal kuc, yïn raan jɔl piny pan thiic aye kek ke röt thiic ëbën. Ka lɔ yïn ku nyïïr piɛth, cak yïn aa dɔ̈k ku tɔ̈ nyan baai kërac. Ke tiŋ ku acie liɛc. Acän bï raan rac arëët. Na ye ke kën ku gam, ke wɔ yïn kun ka yï kun ŋɔɔk. So kën aba pɔ̈l aya. Nyïïr aa tɔ̈ piny, nyïïr ke Kuɔl Makuac ku jɔl aa nyïïr ke wut Dɛ̈ɛ̈r ëbɛ̈n aa tɔ̈ piny. But ë luel ake 1 minute, ke yen kën aya thiëëc kën bï bä lueel. Yen yïn man Acol, yïn ca leec, yïn nyan bɔ̈ tiŋ mɛn. Cï piɛth ku cïn bɛ̈n acan yen, ke piɛth ka lɔ bɛ̈n ya thiëëc bɛ̈n, man ë gam de, ku jɔl a man ë luɛl col. Okay. Wek diäär piɛth, wek yï ke mac cä liu. Wek kɔ̈k, wek ke kɛc bɛ̈n, ku wek cï röt looi cï diäär ke kɔ̈k ke thiaak thɛɛr. Acan en ke ya piath ëtɛ̈n, acan kë cɔɔr baai, ku ca gam ke wun wä cïn puɔ̈u riɔ̈ɔ̈c. Acan acïn raan wun looi të cïn ë looi. So, an raan busy cï man yïn ë, ku ka ca try. Nyïïr aa ke ku nyïïr, ku nyïïr ke jur kuɔc, ke ka ka kuc piny kedhie. Na kën kuac kën ke nyɔ̈ŋ acan yï ku nyïïr, ke ke bɛ̈n ke de cï wal wɛ̈ɛ̈r ya ya. Acan wɛ̈ɛ̈r nyïïr, ke wɛ̈ɛ̈r nyïïr Mac, but yen yen ke riɛm. An cï kɔc bä cak la yï wään baai. But a cak la thok ni pur. Ku na kɔɔr bä nya acɔk. Kɔɔr bä ya tïŋ. Ajël me baba wɔ cie yök go go ka yök. Aka ba liu. Ba liu ni ba liu ni ba liu ni ba liu. So, mɛn wai. Shukran. Kuɔl. Ë raan. So, na cï a bɛ cïn kënë thïn, ke ka ya luel ku luɛl an, cïn kë ba gam nyïïr acuɛ̈t. Ba wël ë thök, ani acï bï jam. Buɔl, jada majak. Raan acä kuɔny arëët. Ë mïth ë paan wun aa diaal dhil raan. Acï lueel yen ke caar. Ë mïth kë aa diaal dhil raan, ku lan piɛŋ ɛn ë kan ya ca cuɛ guɔ diaal. Ya lë ba looi dï. Go kïn ke, go rɔt lɔ ke kïn jam. Na cuk lɔ ɣön dhiëth, ku ɣɛn ë jäl a tïŋ ɛn ë ke bɔ̈. Adiɛl dhiëth ni ane cɔl luɛl aŋa kuc. Yen bï, go dhiau dhiëth na col guɔ dhiëth puɔ̈u. Dhiëth na adɔ. Ba lɔ̈ŋ na ya dhiëth. Jal luel cï looi tïŋ adɛɛr. Go bɔ lueel yïn ba kony. Ba lɛ ba pïïr. Abï ku baai, go mama go lɛ bï bɛ̈n. Ɛn aa riɛl ke mïthkï, ma yen abï, ku jɛ aa raan cɔl ku raan ë ke riɛl, aa mïthkï ke ke jali. Ku raan bï rɔt looi paan ë yɔɔth, ku ya, ku ya kiɛu yɔɔth, ya, ku ya, tïŋ wën yïn cä kɔn piny bei. Mïth ka lɔ̈ɔ̈m ɛn keek. Acie ɛn bɛ̈n kuɔny raan ë thɔn raan. dhaman en ka dɔm piny, wek ka nɛn ye wek aa paan aya de wek Kuɔl Makuac kedhie. Ɛn an, ë cɔl Akuɔl, Kuɔl ë Jök, Jök ë Juɔl Dot. Ɛn nyan Tir, na Tir yic an nyan Kuɔl Lual. Ku në kääc ɛn ënë, an kääc në rin ke Bol Majɔŋ ë Col. Bol ë an ŋac ɛn ke buk en. Adï kɔc kɔ̈k man lueel ë lec, Bol ë dhiau aa mïth kek aa ke jal, acïn raan cï bɛ̈n bï jal. So thank you. An bï rɔt lueel, ɛn, paan kɔc ke dït, yen ë dït cuɔp. Anɔŋ yic mïth ke dhorou. Mïth ke dhorou kek anɔŋ yic kɔc adï, Ajɔŋ dït, yen ë cï muɔɔc ë dhïth yen ë Nyawol, Nyawol Ajɔŋ. Atɔ̈ Acol ke yen ë dhïth paan kɔc ke dït Bol. Ku lɔ kɔc adï, ke Ajɔŋ dït, ke second born. Lɔ Arëu, ke third born. Ku lɔ Bothou, ke fourth. Ku lɔ Nyiëën, ku lɔ Anuɛɛt, ku jɔl thiën bï lɔ, yen ë wun ë, yen ë kuɛɛr ë Bol Majak. So, kë ya ŋɛk Ajɔŋ ë kɔckuɔ, ruääi acï bɛ̈n koor. Kuɛɛr an, akuɛɛr an, ke jam kɔc nïïm en ka wol Majak, kɔc ë kënë, ba jam kɔc nïïm. Wär wëi ë kë jal ë cï lɔ. Kuan mïthkï, ku laar paan Adelaide të wɛ̈ɛ̈t. Acïn cän cä bï lɛc yök, ben a acknowledge that wɛ̈ɛ̈t kɔc ëtënë. Wɛ̈ɛ̈t na liu acol kɛn ke wai dït, ɛn Ajɔŋ dït. So nyin ka jɛn ëmënë, wek paan ënë, ë nyin Ajɔŋ. Wek ca ke lec kɔc ëmënë, ë tiŋ nɔm na thiëër, cän ke alë ë tiŋ nɔm na thiëër, adït, acol kɔ̈u. Adït acol, ku bï bɛ̈n kɔc tënë. Akï nɔm maar bï ɛn kɔɔr, bï ma piny acak kɔɔr ku lɛ̈k ayök. Ku ɛn Akuɔl, I can say that ɛn ya döŋ ya rin ë community diɛ̈. An cie tɔ̈ ka cï mostly. But ë rɔt diɛ̈, ë kɔ̈k kɔ̈k, abï bɛ̈n paan diɛ̈ ku lueel ɛn acï lëk ajäl, ka bï nyan ye Bol Ajɔk, ka kën tïŋ Bol. So, ai, jal ë cïn dhaman, ë lɔ an, ba kɔn tïŋ. Ë rɔt diɛ̈ ku tïŋ ɛn. Aya në lec arëët, bï ke ɣɔn jal amit ku dhiɛl rɔt. Paan Adelaide. So, ka kɔ̈k mana, Nhialic abï jal tɔ̈ kenë yïn. Ku bï jal liep ënɔŋ wek kɔc bï nɔm. Paan kɔ̈k ë thiäk. Thiäk ë dït, acïn ë kɔc. Kian alueel acïn ë kɔc, mïth ake ye diäk. Ku röt thiäk, acï tɔ̈ ë piny nɔm tënë, ku koor acï kɔc piɛth ke bï ke waar. So kɔc ke paan ë kɔc thiäk ë dït, aa lueel abï bɛ̈n bei tënë nɔn ke bɛ̈ny mana ke buɔɔt ë kɛn ë ke kɔc kɔ̈k kɔ̈k mana. Ɣɔn ke yen bɛ̈n baai ke nɔm only one day. Guɔ lɛ̈k buaar ku lɛ̈k cɔl jam man yen. Go lueel, jam man yen guɔ lɛ̈k kɔ̈k mana. Ë ba thöl yïn only. Dun ë rɔt tek, dhïth mïth ke paan kɔc thiäk ë dït. Paan kɔc thiäk ë dït akïn, acïn ë kɔc. Acïn paan kɔc thiäk ë dït, ë paan kɔc ke thiäk ë cuɔl cän ke bɛ̈n na cie lɔ kuat. But aya lënë Nhialic yen ë kuɔ̈në, abï kuat mana. Abï kuat mana paan kɔc kuat yen. Abën ke bɛ̈n be thïn, ɛn Akuɔl, paan ë dhïth ë dhïth, cïn ë kɔc. Ku mostly acie paan aye nyiɛɛr, yen aa tuɛɛk ke nɛ̈k ciɛɛŋ ka nyiɛɛr ke cän ke ka Nyan Thukar Jadɛn ë cɔl Ajɔk Ayic, Ayic Jɔk. Ë nyan ë Bɛ̈n Mathɔn, yen atɔ̈ tëde ɣɛn, ë wɛ̈t ë dït, yen ë kɔc cï lɛ̈k Akɔl ku wɛ̈ɛ̈r, ë tiŋ mony Bɛ̈n ë Nyɔk Akɔl Nyaŋ, aya lëk ke jɔk wɛ̈ɛ̈r cï bä de mäthdiɛ, wärë arëk wär yen. So wën ënë, atɔ̈ ye cït kënë ɣɛn, na ënë, cï dït abï ka jɔk. Thank you. Wɛ̈t bɛ̈n ë thök. Kë rɔt looi aa, acknowledge na ya kaar ba looi, tɔ̈ kɔc cuk bï tɛɛm piɔ̈u röör. Bɛ̈ny Jɔŋ Kuɔl, ba ye paan bï paan dɛɛr yïn cu, ŋadï yïn cu bɛ bɛ̈n cu acknowledge bɛ̈ny paan dɛɛr yïn raan ku wɔ kën paan dɛɛr yïn cï bï jam. Kɔc dhil bï juɔ̈ɔ̈r kɔc cïn akɔc kën jam, ku jɔl a diäär dhil bï juɔ̈ɔ̈r kɔc, dhil bï juɔ̈ɔ̈r kɔc malec. Kënë ya thiɛɛi kɔɔr ku lon a thiɛɛi ɛn kënë cuk yen naar ëbɛ̈n. So kënë malec na wek. Yïn, bɛ̈ny Atem bï kuɔr bɛ̈n ë kɔc bɛ̈n. Ku buk këdäŋ bï thiëëk, yïn Uncle Anyaŋ acï kɔc bɛ̈n bï kɔc ke bï leec, ke yïn ka bï bɛ̈n. Ku ɛn yïn ë kaar ba dɔm cin ë wɛ̈t ë cin. Wɛ̈t ë këde, wɛ̈t ë wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wɛ̈t ë rou, ee këde diäär ë wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Këde diäär, ee këde diäär ë Pakeer. Kënë ee wɛ̈t de kok, mïth, Buɔl, kok, Buɔl Pakeer. Wɛ̈t kënë ee wɛ̈t de Malɛn ke Malɛn Pakeer ënë. Wɛ̈t Pakeer ee këde nyïïr wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wën ca leec. An cï bï bɛ̈n abɛ̈n, wek ca ke leec arëët, ka cï bï bɛ̈n dhiɛl cï jël dhaman acï lɔ. Yïn Uncle Paul, aca bɛ̈n alë raan pïu kɔn bä ke thɔn abun ë abï ke thiëëc bï puɔl ben lɔ̈ŋ ben bɛ̈n man lɔ̈ŋ. So kënë ye këdu kënë. Yïn kɔc cï bï bɛ̈n, wɛ̈ɛ̈r acï bɛ bɛ̈n abɛ̈n ënë ke ke thum diɛ̈ kënë wek ca ke leec, wek aman, raan cä dɛɛr cï tɛ̈ɛ̈n piɔ̈u röör ku päl na wɛ̈c bï kɔ̈k wek jɔk wek cï gääu. Bï ke athiɛɛi ke kɔɔrku, ku Nhialic abï aa tɔ̈ në week. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ee yen bä mɛɛrë, bɛ̈ny gɔny, dun kënë bä ke bɛ̈n. Yen apology ku yen, kɔc kën jam, malec nɔn raan kën jam, we nyïïr ë first class. We ca wun. Acie, we. Yïn ë dal adɛ̈, Ee, yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ bï lɔ̈ŋ piɔ̈u kuɔ ku bä thiëëc, ku kaman jɔl bɛ̈n ke cath. Tɛ̈ däŋ wën ë ŋic jɔl col ala, ku bï kɔc kajuɛɛr ku lɔ ke bɔ̈. Yen ë kënë, ɣɛn ka bï ya bul ëbën, bɛ̈ny abï jɔl lɔ bɛ̈n. Lëu. Rin athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r ku kɛn piɔ̈u wɔ de cin, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, ku cï wɔ kuany Nhialic. Ee kë ɣɛn cuk ke tëëk kedhie, cuk bɛ̈n mathɛɛi, na juiir piɛth ë miɔɔc cuk miɔɔc në kɔc kuɔ. Luel kë na dɔ̈ŋ aca ke yen wɔ bï Nhialic në pïïr, ku aca ke muɔ̈k bï buk jal, kënë cï wɔ bɛ̈n yï man kääu. Ye keek, wɔ cɔɔl yïn ë miɛt piɔ̈u cï wɔ bɛ̈n Nhialic na thiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, apiu cï we juiir, në ye yan piɛth yic bä ke thiëëc, yïn wëi rin pɛ̈i, bä thiëëc në thuk wën ku leec, ke de piɔ̈u rin piɛth piɔ̈u Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Ee yen wek kɔc kuany, wek jäl bɛ̈n. Thank you, thank you. Wek jɔl, wek cuk leec. Yïn Beth Gordon, I think I jal tök. Jal bɛ̈n, jal tök. Tök, jal tök. Ee yen, wek cuk bɛ muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen wek cuk muɔ̈th ke kamaan ë nyan kaida, wek wun Akɔŋɔ̈ɔ̈r, ku panɛɛnda Pakëër, wek cuk muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Yen aye wo nyïïr Akɔŋɔ̈ɔ̈r kënë. Because nyïïr Pakëër acï cɔl kënë wo ba yen na rɔt tëde. So wek kamaan wek dhiac wek cɔl nyïïr ke Pakëër ke nɛn cï manen. So wën aa lëu tök ya. Ɛn, an cɔl Nyibol Awën Kuer, an nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yen ë baai lɔŋ yen ke paan wën man läŋ kaai. Yen ë paan ke të wën. Ku yen ë baai diäär yen ë thiaak kakë. Ɛn, an cï wut Palek. Yen ke bï kën. Yen ɛn an cï bɛ jam. Wɛ̈ɛ̈da abï wai wai, akeer abï lueel. Ku yen aa wël ke rou ka bä ke lɛ̈k raan cɔl Mandaŋ. Yen aa tääu paan Palek, wek nyïïr Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke an tiŋ dït awai. Ku na ca bɛ̈n paan Akɔŋɔ̈ɔ̈r ke an rɔt looi ë nyan thiin. Yen yï Mandaŋ ka yïn ca piŋ wïc cï thɔn. Ku luel ayen baai aka ku baai awaar ku këriëëc ëbën. But yï Mandaŋ ka ke rou. Yen wo nyïïr Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Anɛŋ ka riëëc baai ke ka cï wo ke riɔ̈ɔ̈c. Ku ka bä ke lɛ̈k yïn. Yen tök ke miäu. Yen kë rou, ee thiëŋ rou. Because nowadays, athiëŋ moc ke yï kuat baai. But kënë acuk liu. Ku ka bä lɛ̈k yïn. Kë ye wo baai puɔ̈l, acie mony aŋaar. Yen ee mony de guɔ̈p piɔ̈u. Yen kënë alë bä lɛ̈k yïn ë Nhialic yic. Yen raan wën bï ciëën ke thäl, cï yïn tueet kë yïn raan, yen ee mony ayok puɔ̈t. Të cie yen aa bäny, ku cie ya dhuëëŋ, ku cie piath abï yïn, yen ë ka pälku. Ku da ya ŋaar, yen aye dɛ̈ miäu ke waak. Yen aa le tiŋ dɛ̈ bɛ̈ny, yen acï, aye wo jɔ rac thïn arëët. So yen wɛ̈t yïn, ye wɛ̈t yen bä lɛ̈k yïn, yen yïn cä paan lɔ piɛth, acïn dhil bä lueel, ku yen yïn tɔ wën diaam moocku, ku nyïïr bɛ̈ɛ̈iku. Yen yïn ca tïŋ ëköölë, yen mɔ̈ɔ̈th thïn ke dhil lɛ̈k yïn. Nyan paandu, yen ke yïn kuɔny mɔcdu cin. Ëman yen ke yïn, yen cä ke määr, ë wɛ̈t yïn, yen ke wɛ̈t bä lɛ̈k yïn, nyïïr bɛ̈ɛ̈iku ke ka ye mɔny duɔ̈n number two. Yen wek ka leec, wek paan Mala, yen lɛ̈k ya nyan käc, wek amiäk aa piɔ̈u, ke ye tiɛŋ mɔc ke nyan käc. Ɛn kuɔ̈c lööm. Yen wɛ̈i yï madam, yen ee tiŋ wälë. Yen ë panda ya kɔc thïn, aguan ë bɛ̈n a thïn, ku jɔ ya jɔl dääu, wo la ruääi, baŋ ruɔ̈n a jam Majök. So, të thiin ë ke ka jam thïn, ayï Bol Agot ɣɛn an waai. Kënë ke kë kaar ba dhiɛɛt, ku Nhialic kenë week, ɣɛn an, ee Nhialic arëët, Nhialic acï wo kony bï nɔm. So, ɣɛn a raan kum kɔc bï piɔ̈u, acï riɛm ca ye geer, aku cï bä ya geer. But kë bï nɔm, aya dɔ̈ ca tiaam. So, Nhialic kenë week. So, kënë acïn kë buk dhɔl en, akɔɔr ka ŋic piɔ̈u, ɛn acï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n acï jam yen bï ŋic. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr, kɔc ka luel kë cï bï bɛ jam, an, ka bï jäl jam. An, ë cɔl Apïïr Akëc Malual Akuɔi, an, kɔc mɔ̈ɔ̈r an, Anyaŋ, wut Biöödït. Madam, ë nyan kääc, ë nyan thiin kääc, wala an, ke lɔ thiin ke jɔ, thaa ɣɔn den woi thiin, an, ke lɔ. Kë yan lɔ kɔc mɔ̈ɔ̈r, woi paandiɛ̈, an, kɔɔr bä Maläŋ bɛ̈n jɔl lui welcome. Acan raan ke nyan dïït, ke lɔ nyuɔ̈th koc, ku jɔl mïth thii, ku jɔl ku wël, wël rac thok. Ke lɛɛr wën aa thiëëk ë Biöör, ku Maläŋ acï bɛ̈n, ku nyan ë Mayɔm acï bɛ̈n, ku jɔl aa nyïïr kɔ̈k atɔ̈ kueer yic ke bɔ̈. Atɔ̈ kueer yic ke bɔ̈. Ku yen ka ya Maläŋ, yen ka ya bɛ̈n loor, wɔ baai wɔ Maläŋ ë nyan wälë, ku man ë nyan man ë nhiam, rɔt bä keer. Fa wek, wek paandiɛ̈, duɔ̈kkë lueel ca wɔ koon, wek kɛ̈n ke koon. Ɛn aa kë dïït juai, ye pan cï wek dïït Maläŋ. Adäk aca jal lɔ rëër, de duku jal Maläŋ wan, ku Maläŋ alor. Ë ka ya bɛ̈n, ku ba nyan kääc bɛ̈n lor. Fa wek, wek cak lec arëët, wek paandiɛ̈, aya ye wek muk ë diäär. Ku kë ba lɛ̈k Maläŋ, Maläŋ acï dhiɔp, nïm ku ë raak, abɛ̈n anɔm, cieŋ paandu. Cieŋ pɛ̈i, cieŋ muɔɔr pɛ̈i wën aa thiëëk ë Biöör. Kuany ke cök wɔ yiic. Ku paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, acïn nyan, acïn nyan ëdäŋ. Acïn nyan ëdäŋ. Ku wɔ yï pɛ̈i ayok ke kɔ̈ɔ̈c, acï Makër aca thiëëk. Ee thiëëk ku jal bɛ̈n tën. Can aca kɔɔr bï tiŋ në lɔu bɛ̈n cin, ku aca kɔɔr bï tiŋ në lɔu mök miɔɔc. Guɔ tiŋ nyan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r guɔ diëc. Tiɛɛk ke tiŋ, tiɛɛk muɔcdiɛ̈. Ku ka tɔ̈ ke nhiɛɛr. Ka tɔ̈ ke nhiɛɛr. Fa wɔ kɔc thukul ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r aye Makër aye lueel ya. Aye lueel an, cï thiëëk Biöödït. Ɣɔn cï Padɔl aca bɛ̈i. Nyan ë ja döŋ ë nyan paan ë Biöör ka bï jäl bɛ̈i. Abï la Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Cï la piɛth acä la Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ala Kɔŋɔ̈ɔ̈r acä la kë ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yïn ka Kɔŋɔ̈ɔ̈r ai mïth. Ai mïth acie kɔc ë dhiëëth guur. Wo cïn guɔ wɔ, wo cïn guur tɔŋ. Wo ye wël ayok guur. Na cɔl na kaman, ka ye liɛɛr. Lakin na cï ku pïïr, cï man cï wo dhiau, ka bï yï Maläŋ abï ke guur miɛt. Fa wo nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wo ye proud. Maläŋ, yïn ca tiëŋ cieŋ. Yïn ca tiëŋ cieŋ. Wun Acol, yïn ca tiëŋ cieŋ mɛnhdiɛ̈. Na ca lɔ tëdï, ka yïn mɛnhdiɛ̈. Mɛnh Akol abï tɔ̈ paandu. Abï tɔ̈ paandu. Fa wek jɔ̈ɔ̈k kɔc, wek ca ke muɔ̈th arëët, wek aa nyïïr pɛ̈i kuɔ, wek aa diäär moc. cuk ke leec wek nyïïr kɔ̈k. Yen apology yïn, wek wudë, wek aye wek. Wek man ɛn cɛ. Apology ke ba ye wek. Ca wok, ayok ŋic mini 95, ba wok nhial kɔŋ mɔ mar kënë, kënë ba ke. So, wek man ɛn kɔ. I'm sorry. Ye dak bɛ̈n. Ke duɔ̈n. Ya, ye ku piu, athiɛɛi de ke pa thii ke, aman yen, ke ba ku le ke jɔ lo. Thank you. ku lɛc. Yen, so, rinkiɛ̈, an cɔl Rebecca Ayak Adut, an Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ɣɛn, an Diŋ Pakuir, an lok paan Anyuɔɔn. So, acɔl Nyaluak, ee nyan, acɔl mama. So, yen kë miɛt piɔ̈u, yen ka bï wok piny, can wok buk Nhialic an buk leec, can kɔc cï ke nyin wok piny. Akï da ë lɛc, ke miɛt piɔ̈u. Ya, ë cuec cï Nhialic cï ke nyin wok piny, ke cï Malaŋ Ajök, ke Malaŋ Ajök. So, le wok piɔ̈u, wok leec Nhialic. Can abï nɛn kɔc kɔ̈k ba bɛ̈n, acuec. So, kënë miɛt piɔ̈u, ka cï wo cä kuöt tënë. Ɛn acie jam arëtic, so, wo cï jam nyɔŋ jam, wo cï jam ba. So, na ye nyin ë döŋ, ke ye wo cï cɔl. Can wo ka wo ke nɔm jam. Ya, ee yen. So, an cie yïn raan bɛ̈n jam, wo cï jam. So, Malaŋ Ajök cï le kuat kuat. Ee nyan ye kuɛɛr cɔɔl ɣɔn lɛc nɔm arëtic, Malaŋ Ajök. Këda wën ye man Malɔl lueel, ca buk Pale wään, ca wo tɔ̈ Pale atɔ̈ tɛ̈n, wo tɔ̈ tɛ̈n, wo tɔ̈ thïn. Cɔɔl aye kuɛɛr cɔɔl ɣɔn, Malaŋ Ajök. So, Malaŋ, kuat kuat tɔ̈ yï thiëëc, yï thiëëc, yeah. Ca la nhial na kë bɛ̈n yï. Ya, Nhialic ke ka nyin pial ku kɔc ke ka bï ke kɔc ku mission. Thank you. Yen këde awën acï ke piɔ̈ɔ̈c. Yen acuk bɛ̈n ku wo kɛ̈n na ku wo lë bï kɔc cak nyan bä bï bï lueel apiɛth. Acän ka dhiën mɛn, kɔn ŋɔ̈ɔ̈r acï ku cï bä bï lec, awën acï bä bï. Yen yïn Malaŋ Ajök Nyaluak, ee kënë mama, ee kënë kɔɔr, ee kënë baba, ee kënë koor kuat, ee kënë wël, ee kënë ŋɔ̈ɔ̈r. Amiɛn ë ma kɔn ca piŋ ni ma ya kɔn. Cakë waya. Mïth kë raan akï ma cie kɔn ke thiëk ke ba. Aye wok ke nhiam wok rau. Ye wok mïth wek, wek ke mïth ya. Ku ye ka cï wok bɛ̈n wok ye wok kɔn ke wok. Cï wok mïth ke. Thank you. Lɛ̈k ke wun ku wa ku jɔl lɛ̈k. Wek cï ke mɔ̈ɔ̈th, wek aman kɔ̈k. Wek an kedhie, wek paan Nyanyin. Wek paan Nyanyin, ku paan Nyanyin, ku jɔ ya wun lɔ thïn wek aman kɔ̈k, raan jam thïn jɔl Aɣɛɛu, Aɣɛɛu Gäräŋ Gɔ̈k. Ee yen, an ke man lueel an riääk, ka cï bï yen buk lueel, Malaŋ Ajök. Acïn bï yen buk lueel ke bï la, ëlë yen aa bɛ̈ny athiɛɛi, athiɛɛi ka buk cïn dït, kënë raan, ku jɔ ya cuɛt. Ku Nhialic ë paannhial, abɛ̈n ade cï bï bɛ looi, so, ë jal bï tɔ̈ raan piɔ̈u, yen ke rɔt looi bï kɔc kɔ̈k. Adɔŋ bï man yen dït ë nyan dït cɔl Aluɛɛl, anɔŋ nyan tök. Cän wɛ̈ɛ̈r yen cï rɔt looi. Ɣɔn cä bï, wala Nhialic, cä Athiɛɛi Nhialic pïïr, ë cä bï muɔ̈th ke kɔc bɛ̈n ɣöt yic në yeköölë. Raan jam acïn ɛn cɔl Amin, Amin Adel Anyaar. Rin kɔ̈k nyïïn ke bä raan cɔl Amin Adel Aguar, Anyaar Guar Koc. Kuany cï thiaak bä ke So, acï jam arëët, ka ba caal tënë, wërë paan, wërë man Dɛŋ, ca ke muɔ̈th paan, ca ke muɔ̈th paan. Rin ke wun wä bï jɔk thïn acie. Yen na ca tɔ̈ cïn raan ke yïn nɔm bä, ke wun kɔŋ nɔm wei ca ke muɔ̈th paan Nyaandït. Ku jɔ ya paan Nyaandït, ke ca ke muɔ̈th ke wun kɔc bï acï bï ka bɛ kueer, wo cï gäär. Yen, we cak muɔ̈th rin ke Nhialic de paan nhial. Bye bye. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen acï bï buk bɛ lueel. Ɛn ka bä rin thiɛɛr lueel atök, ku nyïïr acï jai, ku raan tɔ̈ bï käkuɔ dhil lueel. Ɛn aa raan kääc ëtënë, an, ë cä yɛn Deŋ Waketh Ajiɛɛk, ɛn Pakëër. An, ë nyan wën kënë Adɛŋ Akɔ̈l. Wɛ̈ɛ̈r an, cï jɔ thiaak, an, kën dhiɔp ë abac. An, cï thiaak ë guöm. An, cï thiaak abiɔɔk. An, ë tiŋ ë mɔny Bor. Raan ë ke waar kiir waar aliu tui. Ee rin ke Bor, adhil waar ater, aya cɔl mɔny Bor, aya tiŋ mɔny Bor. Very dear, Amen. So, we cak muɔ̈th we kɔŋ paan nyan Wat. We cak muɔ̈th paan nyan Wat. Na ke piɔ̈u arëët man naŋ Ajɔk. Ma cï wek tënë ke nyïïr Adɛŋ Akɔ̈l acie karëc. Raan ë cɔl Adɛŋ Atem ë raan bɛ̈n dïït. But wo cï ke dɔc cät yic. Wo ka kɔc caan. Ke ka ke ciɛl adɔ̈u wär keek. Ciɛl ke wun. Ciɛl ke wun, ciɛl ke piɔ̈ɔ̈th. Ee piɔ̈nda. Wo ke ɣɔn cï nï. Wo cï dɔc ke. Këda ka kɔk bï ya piŋ. Yen, wo cï piɔ̈ɔ̈th ya, wo ke piɔ̈ɔ̈th. Ë nyin yen wo lɔ jɔl wo dït ke guɔm nyuc piny acï piɛth. Yen atɔ̈ paan alɔ tënë. We wun atɔ̈. Acïn mony ë meth muk, ee tik yen ke meth muk. Nyin adäu ka ca kɔp ya tënë. Ku nyin akë wo ye nyïïr aya. Wo yï cath wo cumde. Wo ka diäär kun kuath. Adï cï diäär kun bɛ̈n jam, bï ye wo rin adï këde diäär. Ba ŋic cä na ye ka këde diäär kun bɛ̈n kun yic. Ya wo cɔɔl. Akënë kɔp tɔ̈u ya. Yen adäu ajök ya ë mɛnh wo. Bɛ̈nydït, aca tënë Anyuɔɔn, kën Amɛ̈t Anyuɔɔn. Ku Mary ayen, ala Malaŋ Atueŋ. Agɔl Dääu, ënë Atim, ënë, ala Malaŋ Atim na luaar ënë. Ë cak leec. Nyan, man, nɔm wa wën, na raan jam cïn an cɔl Atim, Atim cök, an Ajuk, an Nyapic, an paan Ajuk, an acï piath apic, paan Ajuk. Yen wek cak mɔ̈k tɛ̈n, wek ka maan. Yen cï Malaŋ ya kɔɔr mɛnh Makol. Yïn ya tïŋ adï cï ka kɔɔr, yï jɔ ya, yï jɔ ya. Wala ka tïŋ piny, ka cï kɔɔr mɛnh Nyapic. Kɔɔr ë Nyapic. Na wën, na wën, na jɔ kɛɛr. Ye rɔ̈ɔ̈k, ë jɔ nyan mɔc na bɔ̈ keek. Wala, wek Malaŋ. Wala, okay, okay. So, Nhialic en yïn mɛnh Makol. Yɛn aya kɔɔr ku yïn, but bɛ̈ny muk yïn. Yïn tɔ̈ Jordan. Yïn tɔ̈ Jordan, Jordan Makol. Akua ba tïŋ, na nɔŋ kë loi ke mɛnh Makol, ɛn ë jɔ tïŋ, atïŋ Juk, Juk. Juk aa ke bɔ̈ Bor Pathuyith. So, an ka tïŋ, an ka kun ye ke looi, ka kɔɔr ba ya cɔɔl. An bï tɔ̈ yï kɔ̈u. So, yen ka tïŋ na rɔt dɛ̈ kɔ̈u, na man ba bɛ̈n, ku panɛdan cɔl paan Anyuɔɔn acan puɔl yen. Panɛdan cɔl. Ke ka bɛ̈n na kë yï ka piɛth arëët. So, Nhialic en yïn mɛnh Makol. Wek aa ke mɔ̈th kɔc ëbɛ̈n, ɛn cɔl Anyuɔɔn, ɛn cɔl Anyuɔɔn, agenda, na cie kë gur ë community, na ye Muɔnyjäŋ, nya, kë tueŋ, kë kɔc yïn kɔc, raan biöödït. Den tɔ̈ yɔŋ dït yen raan wɛ̈ɛ̈nda cï tɔ̈, Charles, cï lɔ Melbourne, ka kën tënë, ka kën na tɔ̈. Apology, acï bɛ̈ɛ̈i nɔm na tɔ̈, ka mony de. Kë rou, anɔŋ kë abɔ̈ lɔ lëk man personal opinion. Cï kuën tui, cï kuën biöödït, cï kuën jama tën, cï kuën kɔc. Nɔŋ raan bï lɔ kuɛn. Anɔŋ different view. Nɔŋ röör, Bor, ku thiëëk Bor, kë thiëëk lɔŋ tui. Kë tɔ̈u, den kɔc bï ya, den kɔc bï piɔ̈ɔ̈th ya kɔ̈k, kɔc bï ŋic lɔ kɔ̈k. Ba la lɔ kɔ̈k, lɔ röt lɔ röt. Kë yï ba jam solution, kun, ya solution. Lɔŋ në aden röör, bï cï thiëëk, kɔc den nyïïn bï cï ke thiaak. Lakin raan cï nasib wɔ, raan töŋ de kɔc bï nyan de piɔ̈ɔ̈th ë tui, bï kɔc bï rïïr ku cuk lɔ wok ke wei bï kɔc. Raan, acï bï kɔc nyan, bï kɔc ka ba ye run, ku run nɔn. Okay. So, yïn raan bï piɛth. Kë ba lem, wën kɔc cï ke lueel ëbën, wo kërë ye 110, 100 kilometers an hour, 100 kilometers an hour, jak rɔt nyuc piny, ku jak rɔt nyuc run, ku de jɔl ŋö, pam ma ye, ku jɔl a crash, jak ë taap at speed ku de ye, lakin acïn ke wën të jɔ rɔt tɔ̈u ke jɔl lɔ wën. Ayï wën yïn ke yïn ke jɔl rɔt, ba ŋö. Yo, yo. Yïn malan, paan akën, abä röör kɔ̈r, dhënë ni ke yak wei ŋö. Ni ke röör. Okay, so de wën röör wei jiëëm, ke ya cam tuŋ, ni ke bï ke bï. Because, piny acï röör wei, ade de le ka. Okay, ade wën kɔ̈k, ade wën jɔ wën kɔ̈k. Pa, ade wën piny, ku raan la ke 60 kilometer an hour ye gɛ̈r wei tënë ye kɔc. Acï 110 run, ye ka wei kɔc la. Ye cïn rɛɛc cïn nɔm. Cïn rɛɛc rɔt ka ni. Bor, ë raan, abuk ë riɛl ŋuɔ̈t acïn kɔc yök raan ënda. Ku message akɔn nɔm wo, ka na tïŋ kɔc ë Galbo, ka na tïŋ kɔc ca bɛ dɔc wo kɛn. So kënë an leec, acï bï lon ye looi ca lɔ. Këde ba thiëëc yïn, ku ba thiëëc wo mala, rin ka jam atem, rin ka jam anya, rin ka pa ya, rin ka pa ne malang, rin ka tui, ku rin ka gɔl, ku rin ka den rɔriɔ, ka ba wa ya. Lakin aye mïth, ke ya lu ko lo, ale ka thiëëc, ale pïïr wala, jɔ tɛɛc. Wo ye cuk jam wo, wo cï ke Muɔnyjäŋ. Cï ke ruai ke wo tɛɛc ama. Ya cä wun na le, ke yïn ya wo le wɛ̈ɛ̈r, lakin acie Nhialic pïïr ya wo ben wo wo lu jɔ wo wo ke acie Nhialic. Ama lo ka, ku na wa ya ga yïn, ke yïn le me ya. Ale ka wun jam cïn bï na raan cï gam, shukran. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cä ke bɛ muɔ̈th athiɛɛi ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Yen thaada aya. Wën na juɛ̈ɛ̈r cï cuny juëër wën, ake kɔc kerou ke bï raan bï jam. Kɔc kerou ëbɛ̈n, ku bɔ̈. Acan, ëmɛn looi. Akɔɔr ku buk wääc ë lon thɛɛr wään ë looi. Acan wäär thɛɛr, na cï ye Jiëëŋ cuëër luɔi thïn, ke cïn raan ëbɛ̈n ye jam. Bï kɔɔr wën bï aa kɔc kerou, kɔc ke diäk wën jam ë ŋɛɛr tɛ̈n, Ku bɔ̈ gut nhial, ku wɔ jäl lɛ̈k yök, ye Nhialic ye lueel yïn ye kul në kacueekë. Yïn ke kɔɔr bï guur wën thïn. Ke man abun ë raan ë thaar. Bï guur wën bï cen, ku ë kɔn bï ke kɔn bɛ̈n wën. Cän ë thaar ye tiɛm thok. So man acïn këdït ba lueel, cïn bɛ̈n jam. Ë abun ke ka buk baai, ya yen ë bï lɔ̈ŋ në wɔɔk. Wɔk aa ke bɔ̈ Sydney, ke kɔc Sydney wäär bɔ̈ ke gër wek kɔ̈u, jat ke röt, ba kɔc ba ke wek. Ku ŋadï, wɔk Sydney, ba ke wek gër. Acïn ba lueel, man acï wek. Man acï röt. Ku nɔŋ kɔ̈k röt ke tïŋ man ëtɛ̈ɛ̈n, ade ke dɔm ëbɛ̈n. Bï jɔt man ë bɛ̈n aliääp ë tïŋ, ade ke lac, bï rɔt jɔt man ë thïn ë tïŋ. Acän ë cï bɛ̈n ke tïŋ man tëën. Na tɔ̈ baai wäär ku cie Madina yic, ku bï jäl a kuɔc wär kɔ̈k, ke kɔc aa piŋ ke. Ku abun man cï kɔc kɔ̈ɔ̈c, kɔc aa bï ke piŋ ye. Ku kek aa jäl ke thiaak acï man acï. Aman wun wään wään. Ke ke yɔ̈ɔ̈k raan. Ke ke yɔ̈ɔ̈k raan. Aman awu piɔ̈ɔ̈th ya mat. Awu piɔ̈ɔ̈th mat ke ka awu ya piɔ̈ɔ̈th tök. Abï looi bɛ̈ɛ̈r. Abï looi kɔn ŋö? Ke yï kɔɔr bï jam, ke raan cï la jam, ke bï yï wun de, ke yï de. Nyan wän ma ɣɔn gam ë. Ku nyuc dhïïr, ënë rɛ̈ɛ̈r wän kɔn ŋö? Wa ke yï. Ë cï ɣɛn cï nyuc kɛn ë muɔny kɔn ŋö? Ku wën amɛ̈th cï tɛ̈n. Ke ka jɔk yen wɔ. So kënë, ayen aŋic den, cä nyïïn ëmën acie. Aman wala piɔ̈ɔ̈th bï muɔnyde, Nhialic kënë wɔɔk, bï cä jam arëët, ka buk Peter abuk päl, ku wɛ̈tde bï lueel, yen Nhialic ye lueel den wɔɔk, ye kööl rɔt thou ë gääu, cän abun ë rɔt juëc wak ë yök lɔ nhiaduur, ku abï bɛ Kërtho wic nuth, kë lɔ ba lɔŋde. Go kënë buk wɔ päl, kë cï lë bï lueel, abun Peter, ku wɔ thiɛɛi döl, thiɛɛi döl yï Peter yï ku bɛ̈n. Bï raan yɛn, bï ke nyuc, wɔ kë lɔ wɔ cï diɔp ëtök. Wɔ 70 ku bɛ̈n yï. Ke nyuc, abuk ya nyuc ëtök. So, man thiɔ̈k, na ca yök, ane piɔ̈u rɔt yök arëët. Piɔ̈u rɔt yök, ca piɔ̈u kɔc thiɔ̈k. Ba man yïn, fadhal. Haleluya. Kë bä lëu bä jam wɔ cï gääu. Na cuk gääu, na cuk lueel thaar dït, ëthe wɔ jël jäl wär käm. Kɔc bur cam nhial, ata wɔ jäl wën keek. Haleluya. Ku yeŋö, acan yic tääu ke thaar dït, në thaar, në ata wɔ cï thaar de bɛ dhiɛɛt, ke rɛ̈ɛ̈r wɔ bï jäl ënë thaar thiëër ku. Fa, an cï bɛ jam kë bä lueel, ë tök abä lueel bes. Yen, pälku buk käŋ aa lɔ kɔ̈u. Pälku buk käŋ aa lɔ kɔ̈u, ku ya luɔk kɔ̈u. Yuk ka kɔn looi aköl, ku yuk nïïm wakɔ̈u. Yuk ka kɔn looi aköl, ku yuk nïïm wakɔ̈u. Ku na jël pääc kïn jël lɔ cath aköl, aa cɔk cïn luɔi, bï lɔ cath. Bä la cath wulë, bä la cath wulë, bä la cath wulë. Ka nɔŋ kë bä la lööm. Wa, në cï jam wën, raan töŋ bï bɛ̈n nɔm, yen abï bɛ̈n. Yen abä ke cɔɔl, ke ye yïn wël. Gɔl, gɔl lɔ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Këdiɛn ë jɔ bɛ̈n. Raan abï jɔ agut ba ya bɛ dɔ̈ɔ̈r. Rin ke Bɛ̈nydït. Lɛ̈kku Nhialic cï lɔ̈ŋda. Wek bä röt kan yïn ë Bɛ̈nydït. Yïn wɔ ŋɔ̈ɔ̈r, yïn wɔ bɛ̈ny, në ɣöt yic. Ku kë bï wɔ, bï Nhialic, ke ka cï kuɔn, yïn Bɛ̈nydït. Ku jɔ Nhialic cɔl acök, yen ë wat paande. Athur wek yïn Bɛ̈nydït, bä ke cɔk piɔ̈ɔ̈th. Bä ke cɔk piɔ̈ɔ̈th apiɛth, ku bä ke muɔɔk apiɛth, agut cï thɛɛr bï mïthëkɔcken bɛ̈n në kecök. Ku ka yeku ŋɔ̈ɔ̈th ë lɔ̈ŋ, acie lɔ̈ŋ piɔlic. Na de kakɛn ke ye këdan ke piɔ̈ɔ̈th, ke ka bï ke puɔ̈l në ye wëër. Ku ka bï cɔl de run de Nhialic abï ke piŋ. Acan tuur abuk kan piny paande. Gokï puɔ̈u tuur bɛ̈n ke tɛ̈ɛ̈n piny, ku jɔ ya thiɛɛi ë kɔc dït wään cï ke liu. Akën aye wo Nhialic cɔɔl, ku yïn Nhialic, lɔ biöök ke paan ë Malaŋ yic ë köölë. Wo cï piɔ̈u miɛt, ku tuur atem piny në ye köölë. Yen yïn ca thïn, yïn Bɛ̈nydït, bä we ciɛl yic, ku bä we tɔ̈ɔ̈r ke apuɔ̈u dhɔ̈l, ku bä we cä lɔ në ɣän ke bï wo ke thïn, ku ayeku ŋɔ̈ɔ̈th yïn Nhialic, nu ŋot bï ŋääk wook, të dïtdu ku piɛthdu, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic nɔŋ riɛl ëbɛ̈n, wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Aya lɛɛc ë ka gäk yïn Nhialic de paannhial, yïn lecku në piathdu, yïn lecku në kuny cï wɔ kony, ku jɔ wɔ tuɔ̈c wun Yecu Kërtho, bï dhiëëth në piny nɔm. Ku kɔc ke piny nɔm ke tɔ̈ në cuɔl, bï ke bï nyuɔ̈th ɣɛɛr, yïn Nhialic kuɔny piɔ̈u. Ku kɔc ke cï piny nɔm ke duur, bï ke bï lony, Yakoba dɛ̈. Yen yïn cɔl ku riɛɛr dhaan, Nhialic pïïr. Yïn ka cuëër thii ke Nhialic. Atɛ̈u ke yï cin, yïn Bɛ̈nydït de paannhial. Yïn Nhialic man ë pïïr, yïn ku wunda athɛɛr, yïn wël ë nɔŋ riɛl ëbɛ̈n, Bɛ̈nydït ë kääc de piɔ̈u, yïn man ë cam nhial ku piny, Bɛ̈nydït pïïr, yïn man cï rɔt gam ë ciɛm aker kɔ̈u në kärɛckuɔ, ee yïn ka cɔl ku riɛl thaam, Bɛ̈nydït de paannhial, bä ke ka thiik, bä ke thieei, Bɛ̈nydït pïïr, bä paan Buɔl Majak, ku jak ke thiëŋ ë dït, bä thieei Nhialic de rɛm, bä ke määt, bä ke yen jɔŋdïtdu lajik, bï cieŋ cï man ë Thara ke Abraɣam, bï Nhialic kuɔc piɔ̈u, Thara ye jam baba, luel Abraɣam mama, yïn Yakoba de rɛm, yen yen ke riɛl ë jɔŋdïtdu lajik, ku cɔk ke nyuc cït, yïn Nhialic kuɔc piɔ̈u, yen yïn cuk leec awäl lajik. Ku ya kɔc bï cam nhiam man käu ke lɔɔr ke ke tɛ̈c, bä ke ŋɔ̈ɔ̈r na thiɛɛidu. Na nɔŋ ka ye duëth ke tääu ke dhɔl yïn Nhialic de rɛm, ke yï ke nyaai në riɛmdu, ku cɔk cä cath në riɛl ë jɔŋdïtdu lajik, yïn Yakoba de rɛm. Agut kɔc ku cɔk kuɔny wun akɔ̈u, käu wäär, yïn Nhialic de kääc de piɔ̈u, ee yïn ka nɔŋ riɛl, Bɛ̈nydït pïïr, cïn kë thöŋ ke yïn Nhialic, cïn kë cït yïn Yecu Kërtho, yïn Bɛ̈nydït de paannhial, acïn kë lëu ku thɔ̈ɔ̈ŋ yïn Nhialic, yïn kɔc ku ayï ke kony, Bɛ̈nydït de kääc de piɔ̈u, ayï ke cɔk puɔth cï man ye dïït yen puɔth bï yuɛl yic, yïn Yakoba de rɛm. Yen yïn cuk leec në keek Nhialic de kääc de piɔ̈u, në kuny cït ke kony. Aba dhiɛc yïn tɔ̈u në keek në jɔŋdïtdu lajik Nhialic, bï dhuk na thiɛɛidu, yïn Bɛ̈nydït kuɔc piɔ̈u. Yen yïn cuk leec awäl lajik, tɔ̈u wën ë wɔ wedhie, yen wɔ thiɛɛidu nhial, ku yïn buk leec. Rin ke Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïtda. kɔc, wek kɔc ku, wek kɔc tɔ̈ piny. Acan kɔc Majak acuk daai piny, na wun, na raan pian. Na ba löŋ cä ke thiëŋ bei bɔ̈, Bɛ̈nydït athiɛɛi, Bɛ̈nydït athiɛɛi ke Nhialic. Athiɛɛi ke Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Ajakï bɛ̈ɛ̈i në kööl tök Yecu Kërtho, ku ka bä ke muk, agut cï athɛɛr cin, ku kööl piɔ̈ɔ̈th en ke muk Bɛ̈nydït nɔm. Ku yen cuk lɛc Bɛ̈nydït athiɛɛi, ku bä tɔ̈ wën keek, Baba, Bɛ̈nydït nɔm. Wën kɔɔr kɔnden, kɔnden akaar, cï man ë cän lueel, kɔɔr kɔnden bä bɛ̈n ke cök akaar ke Baba. Bɛ̈nydït athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, aca ke bɛ̈n, aca lueel wun ke ŋuan, a lueel wun ke ŋuan, cï bɛ̈n wun ke cök ke ŋuan, ke rin ke wun ku ŋuan, ku jɔl wun lɔ. Nhialic de paannhial, Nhialic ye rëër, yïn cuk leec paan awundu, Kuɔl kenë Malɛm, akënë ke cin, ku ya yïn bï ke thiëëc, ku ya yïn bï ke ya ŋɔ̈ɔ̈r, bä ke tɔc në riɛldu, bä rin jɔŋ de cam paanden, bï ya yïn bï paanden jam nhial, bï ya yïn bï tɔ̈ wën ë keek, bï ya yïn bï kek a ŋɔ̈ɔ̈r, ye ke ye bï yïn a piŋ, bï yïn nyic. Wun cuk leec aa col Nhialic, wun cuk leec aa tɔ̈u, wun cuk leec aa luɛɛl. Acɔl wɔ ke yïn, mïth ke yïn ke ke bɛ̈i, athiɛɛi cä yïn keek, acɔl wɔ ke yïn, bï ya yïn bï ke gël, ku yïn cɔlku röörken, acɔl wɔ ke yïn ëmɛn, bï ya yïn bä röör rac, bä ke nyaai ka cï miöör, ayuk ke ciëëk ëmɛn, ku abï tɔ thɛɛr. Tiam ke yïn, bï ya yïn bï ke muk, mɛ̈ɛ̈r rac, ayuk ke ciëëk ë riɛl. Tiam ke yïn tɔ ciëŋ ë riɛmdu, bï ya yïn bï ke bɛ̈i nhial, bä ke kuany ŋuŋ keek, në ëmɛn, ku abï tɔ thɛɛr wëde. Yen ë Kërtho Bɛ̈nydït. Nhialic cɔk arëët. Nhialic cɔk arëët, athiɛɛi Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, nhiëër Nhialic, man ë jɔŋdït acï. Amen. Yïn, yeŋö kɔɔr monydu nɔŋ yïn? Wala, bï ya de bɛ̈n. Kë kɔɔr, kɔɔr bä Nhialic nyic, ku na cä Nhialic nyic, mana kë bï Nhialic jäl cɔɔl, acan en bï lɛ Bol. Na cä Bol nyic, na liic, ëlë ka nyic kë kɔɔr, ku liic, ëlë ka nyic kɔɔr, ku lony. Ka bï ye kɔɔr, ka ya lony. Wan kë ba ye. Wo ya kɔɔr, ka këde kɔɔr cök akërac, ke lony. Cï lueel ka lony, ke lony. Cï raan bï ye cɔl në ween, ee Nhialic. Ba ya, abï lë, bï ya lueel moc ayï lë. Kala, aliec ëlë, ka nyic yeŋö kɔɔr. Ka dhil bï abï lëŋ ke kuc. Yen yeŋö kɔɔr tik, nɔŋ yïn kɔɔr. Yïn kɔɔr tik. Yen amɛŋ ë nöm alë cï wɔ thök. Mɛŋ ë nöm alë, kë loi rɔt cï kë cïn kë cï rɔt looi. Cïn kë cï rɔt looi. Ca cï pei lɔ baai. Na ca jäl a tɔ̈ wën ye Nhialic duön ku yïn. Kë cï le. Akɔɔr ba ya leec kɔc dït. Anɔŋ kërac, ke ku la thiik, ku duɔ̈n wek, ku Nhialic wek. Malec, wɔ cï gäm arëët, wɔ cï wëny. Wek cak leec, lon cïn wek röt gam, dämë ruɔ̈n ca gam ba bɛ̈n tëde man thɛɛr kënë, ca wɔ pïïr thok wɔ raan cï man acol. Alɛɛc wɛn wek arëët, ba lɔ ka podium, kën ka maan ke bɛ̈n, ku jɔl a panɛɛr ye. Wek lɛc keek, lon cïn wek wɔ piŋ thok. Ya bɛ̈i ku rëër wek ëbɛ̈n, ku jɔl aa ka kuɔn luɔi keek, ku bä bɛ̈n nɔm wɔɔk, ka wɔ nïïm ku kuɔr piny man thɛɛi kënë. Alɛɛc wunda jɔt kɔc, ku jɔl aa nyïïr ke cë, mɛɛr cë, alɛɛc kek ëbɛ̈n, ka kuɔn cak kuɔn raan ku rëër wek ëthïn, ku bä bɛ̈n nɔm wɔɔk ye kööl kënë. Acïn kë dït la bä lueel, Nhialic yen ka bä thiɛɛiduön, yen ka bï jal lueel rɛ̈ɛ̈r, bï jal lueel rɛ̈ɛ̈r. Ka bï cak leec, acïn lon yen dhaman bɛ yök, ba raan ëbɛ̈n ba dɔm cin, ku ba dhuɔl lɛcde. But ee kë thiëk jal rin nɔm wɔɔk, ke paan Bor, ba wɔk kuɛɛr Bor ë kööl kënë, ku ba yï yɔ̈ɔ̈r rin ka wun yuk ke looi cï mɔn ë cïn dan, nɔm kɔc wïc cï bï tɔ̈u. Na nɔm kë cï cak gɔ̈u, ku kënë ca lueel, ke bï baai na yuk luɔi understand. But na ca rɔt gam, ke ke nhiaar, ba we dhuɔl ë ye kööl kënë, we cak le Nhialic kënë week, ago dhuɔl ë kööl kënë yïn, aye cï bï raan la dhuk cï we ke cï we cak le, cak le. Ya ni wu de kai ko go, barka. Shabab, we cuk ke buɔɔth malec. Lɔr lɔr malec, malec. Akɔn kï dï ye lɔr lɔr. Kɔc ke ca lec ke nïm en lɔ ben ke lec bɛ̈n dï. Ye, acï piɔ̈ɔ̈th ya, na ke bɔ̈ lɔr. Can ë bä ke nɔm ku jam bɛ̈n dï, ke nɔm dhaman bɔ̈ wën akï wän rɔ̈, wën jɛ bɔ̈ da. So, kënë murda duɔ̈n bɔ̈ malec. Ka bä ke ka wei. Abɔ̈ tɔŋ kaman, na bä wudɛɛr. Wërë kënë, ë taapde, wudɛɛr. Taapde rou, ë taapde, nɔn tɔŋ diäär ku wudɛɛr, ka bɔ̈ tɔŋ, kaman. Taapde diäär, ë bɔ̈ tɔŋ wut Pakeer, ë naar, tëde kït na bï jäl.